တရားချစ်ခင်သူတော်စင်သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့နှင့်တကွ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားသတ္တဝါအများတို့တတွေ လူမှုရေးစီးပွားရေးကျန်းမာရေးကိစ္စတို့၌ ဘက်စုံပြည့်စုံစွာပွင့်လင်းပေါက်ရောက်ထွန်းတောက်နိုင်ကြစေရန် ကြည်သန်သက်မှုအာရုံပြုလို့ မေတ္တာကရုဏာရှေးထားကားဖြင့် စုံပွင့်စုံပေါက်ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်ကိုရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetupaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo sugato so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo lokavidū sammāsambuddho so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo buddho so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi hetupaccayo. Ārammaṇapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo sugato so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo lokavidū sammāsambuddho so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo buddho so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo buddho so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Adhipatipaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo sugato so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo lokavidū sammāsambuddho so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo buddho so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Anantarapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo sugato so bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo lokavidū sammāsambuddho so bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā itipi anantarapaccayo. anantarapaccayo tattha devamanussānaṃ sīhīnaṃ arahato so bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo buddho so bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi anantarapaccayo. Dhammanantarapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi dhammanantarapaccayo. Dhammanantarapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi dhammanantarapaccayo. Dhammanantarapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi dhammanantarapaccayo. Dhammanantarapaccayo sugato so bhagavā itipi dhammanantarapaccayo. Dhammanantarapaccayo lokavidū sayamphussino so bhagavā itipi dhammanantarapaccayo. Dhammanantarapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho so bhagavā itipi dhammanantarapaccayo. Dhammanantarapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi dhammanantarapaccayo. Dhammanantarapaccayo buddho so bhagavā itipi dhammanantarapaccayo. Dhammanantarapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi dhammanantarapaccayo. Sahajātapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo sugato so bhagavā itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo lokavidū sayamphussino so bhagavā itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho so bhagavā itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo buddho so bhagavā itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi sahajātapaccayo. Aññamaññapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo sugato so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo lokavidū sayamphussino so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo buddho so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Nissayapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi nissayapaccayo. Nissayapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi nissayapaccayo. Nissayapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi nissayapaccayo. Nissayapaccayo sugato so bhagavā itipi nissayapaccayo. Nissayapaccayo lokavidū sayamphussino so bhagavā itipi nissayapaccayo. Nissayapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho so bhagavā itipi nissayapaccayo. Nissayapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi nissayapaccayo. Nissayapaccayo buddho so bhagavā itipi nissayapaccayo. Nissayapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi nissayapaccayo. Upanissayapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi upanissayapaccayo. Upanissayapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi upanissayapaccayo. Upanissayapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi upanissayapaccayo. Upanissayapaccayo dukkhato so bhagavā itipi upanissayapaccayo. Upanissayapaccayo lokavidū tiyābhujino so bhagavā itipi upanissayapaccayo. Upanissayapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho so bhagavā itipi upanissayapaccayo. Upanissayapaccayo satthā devamanussānaṃ jina arahato so bhagavā itipi upanissayapaccayo. Upanissayapaccayo buddho so bhagavā itipi upanissayapaccayo. Upanissayapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi upanissayapaccayo. Purejātapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo sugato so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo lokavidū tiyābhujino so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo satthā devamanussānaṃ jina arahato so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo buddho so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi purejātapaccayo. Pacchājātapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo sugato so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo lokavidū tiyābhujino so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo satthā devamanussānaṃ jina arahato so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo buddho so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Āsevanapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo sugato so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo lokavidū tiyābhujino so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo satthā devamanussānaṃ jina arahato so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo buddho so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Kammapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo sugato so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo lokavidū tiyābhujino so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo satthā devamanussānaṃ jina arahato so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo buddho so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi kammapaccayo. Vipākapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi vipākapaccayo. vipākapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo dukkhato so bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo lokavidū sayamphussino so bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho so bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo satthā devamanussānaṃ jina arahato so bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo buddho so bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi vipākapaccayo. Āhārapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo sugato so bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo lokavidū sayamphussino so bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho so bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo satthā devamanussānaṃ jina arahato so bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo buddho so bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi āhārapaccayo. Indriyapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo sugato so bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo lokavidū sayamphussino so bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho so bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo satthā devamanussānaṃ jina arahato so bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo buddho so bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi indriyapaccayo. Jhānapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo sugato so bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo lokavidū sayamphussino so bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho so bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo satthā devamanussānaṃ jina arahato so bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo buddho so bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi jhānapaccayo. Maggapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo sugato so bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo lokavidū sayamphussino so bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho so bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo satthā devamanussānaṃ jina arahato so bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo buddho so bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi maggapaccayo. Sampayuttapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo sugato so bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo lokavidū sayamphussino so bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapassayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho so bhagavā. Itipi sampayuttapassayo, sampayuttapassayo satthā devamanussānaṃ jina arahato so bhagavā. Itipi sampayuttapassayo, sampayuttapassayo buddho so bhagavā. Itipi sampayuttapassayo, sampayuttapassayo bhagavā buddho so bhagavā. Itipi sampayuttapassayo vippayuttapassayo arahaṃ buddho so bhagavā. Itipi vippayuttapassayo, vippayuttapassayo sammāsambuddho so bhagavā. Itipi vippayuttapassayo, vippayuttapassayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā. Itipi vippayuttapassayo, vippayuttapassayo sugato so bhagavā. Itipi vippayuttapassayo, vippayuttapassayo lokavidū seyyampujinno so bhagavā. Itipi vippayuttapassayo, vippayuttapassayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho so bhagavā. Itipi vippayuttapassayo, vippayuttapassayo satthā devamanussānaṃ jina arahato so bhagavā. Itipi vippayuttapassayo, vippayuttapassayo buddho so bhagavā. Itipi vippayuttapassayo, vippayuttapassayo bhagavā buddho so bhagavā. Itipi vippayuttapassayo atthipassayo arahaṃ buddho so bhagavā. Itipi atthipassayo, atthipassayo sammāsambuddho so bhagavā. Itipi atthipassayo, atthipassayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā. Itipi atthipassayo, atthipassayo sugato so bhagavā. Itipi atthipassayo, atthipassayo lokavidū seyyampujinno so bhagavā. Itipi atthipassayo, atthipassayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho so bhagavā. Itipi atthipassayo, atthipassayo satthā devamanussānaṃ jina arahato so bhagavā. Itipi atthipassayo, atthipassayo buddho so bhagavā. Itipi atthipassayo, atthipassayo bhagavā buddho so bhagavā. Itipi atthipassayo, natthipassayo arahaṃ buddho so bhagavā. Itipi natthipassayo, natthipassayo sammāsambuddho so bhagavā. Itipi natthipassayo, natthipassayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā. Itipi natthipassayo, natthipassayo sugato so bhagavā. Itipi natthipassayo, natthipassayo lokavidū seyyampujinno so bhagavā. Itipi natthipassayo, natthipassayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho so bhagavā. Itipi natthipassayo, natthipassayo satthā devamanussānaṃ jina arahato so bhagavā. Itipi natthipassayo, natthipassayo buddho so bhagavā. Itipi natthipassayo, natthipassayo bhagavā buddho so bhagavā. Itipi natthipassayo, vigatapassayo arahaṃ buddho so bhagavā. Itipi vigatapassayo, vigatapassayo sammāsambuddho so bhagavā. Itipi vigatapassayo, vigatapassayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā. Itipi vigatapassayo, vigatapassayo sugato so bhagavā. Itipi vigatapassayo, vigatapassayo lokavidū seyyampujinno so bhagavā. Itipi vigatapassayo, vigatapassayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho so bhagavā. Itipi vigatapassayo, vigatapassayo satthā devamanussānaṃ jina arahato so bhagavā. Itipi vigatapassayo, vigatapassayo buddho so bhagavā. Itipi vigatapassayo, vigatapassayo bhagavā buddho so bhagavā. Itipi vigatapassayo, avigatapassayo arahaṃ buddho so bhagavā. Itipi avigatapassayo, avigatapassayo sammāsambuddho so bhagavā. Itipi avigatapassayo, avigatapassayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā. Itipi avigatapassayo, avigatapassayo sugato so bhagavā. Itipi avigatapassayo, avigatapassayo lokavidū seyyampujinno so bhagavā. Itipi avigatapassayo, avigatapassayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho so bhagavā. Itipi avigatapassayo, avigatapassayo satthā devamanussānaṃ jina arahato so bhagavā. Itipi avigatapassayo, Avigatapaccayo buddho, so bhagavā itipi avigatapaccayō. Avigatapaccayo bhagavā buddho, so bhagavā itipi avigatapaccayo. Sādhu, sādhu, sādhu.